Zoo sawv ntxov, hnub no ces kuv los qhia peb leeb kiag no lub khwj npas ntawm no na. Ces vib thi ces los pais tom message ntej yom, pais tom message, ces kuv lub message ua li no thiab. Los tom message no tso. Lub koj no peb qhaub nws nyob rau ntawm qhov no yom, nws nyob rau hoob ntawm no na. Nyob rau lub no, ces los pais qhaub hauv, nws nrhiav kom laib daim duab yom, cov no yog cov neeg laib nyiaj. Laib nyiaj yog qhov ntawm no, laib nyiaj yog qhov 358,457. Lais kas ntawd xa txog hnub ces nws zoo li no, pais kom raws cov qab tau no yom, ces pais kom raws li tus lej 43 no thiaj tsis yuam kev nyiaj thiaj tsis poob na. Ces kuv los pais raws na. Tus no yog kuv nkag kuv tus aib tus pais na. Koj loo ntau kuj tau ntau, loo me kuj tau me yom. Nws tau loo thwj lub no na, ces los pais raws. Kuv tus lab aib lab yog 12 lab xya xees thiab 18 phav lawm. Ces los qhia nej tias qhov nyiaj ib hnub tau mus li cas nyob rau hauv no na. Nws nyob rau kab no, nyob rau kab no, nyob rau kab no, ib hnub tau yog 129,000, ib tos ntxoj ib tos nab 129,000, ces ob hnub ces ib hnub tau tom ob zaug yom, ces maj los ces yog tau 200,000 tawm na. No ces xav nkag los hu rau kuv tau na. Tam sim no kuv muab plaus khej yog peb leeg, ib tug ces kuv pab yog 100,000 kij na. Nyob ntawm koj loo npaum li cas los kuv pab 100,000 kij xwb yom. Tsawg kawg nkaus ces yog 100,000 nce pais ces loo thwj tau rau hauv lub khwj npas no lawm na. Feem ntau ces neeg yeej loo 200,000 ntau xwb, leej twg xav loo los sau ntawv rau kuv na.